Bish Shanine took like a, and then I was like, oh, Tom, Sophie Joshua. Oh, right. Agus an sin, like, who we missed Jackson my phone, agus be on picture show on my phone, and be like, oh, Rinne Jarmid, like, Kerber, go around me, Sophie Joshua. Fáilte Seachaidh Canbhás Uí Chiaraidh, and teachtain seo bhuamas leis an Van Green agus an YouTube Labhair Clisare. Seo thugad buach fontí ón córa sin ach éis leis inis ina thomnaine Spotify agus Apple Radio. Seo a méid a dúirt si faoi conas a chuirsí tús leis an aistir. So, ag an am ní raibh post agam, you know, bhí ladránarm agus bhí mé ag fécint Jenna Marbles YouTube agus like hitch mé an rá leis kind of comedy agus fiseán agus just bhí mé géirí kind of Portugal acu sa kind of sa dahan sin. So bhí mé géirí a bheith níos mó like as dús like you know níl mé géirí bréagach in sin. Bhí mé géirí a bheith níos mó like bhí mé géirí é sin a dhéanamh mar post. You know, ní hála sé sin dom ach so I written am léana like bhí mé déanamh fiseán agus kind of for mé cúpla cín mór but even lom má go mé ag déanamh sin mar post lá an amsere ach is even lom é sin a dhéanamh mar kind of hobby yeah, so tá 100,000 subscribers agam inis agus feadh cúpla bliain ar nos ceap mé nach raibh mé ábalta sin all curbe. So dús bhí mé géirí bheith like YouTuber mór is an éireann, but then you know níor tharla sé agus bhí mé an rá leis mo community beaga agus ní raibh mé you know kind of ceap mé nach raibh féidir lom a bheith kind of comór mar sin. So like sin iontoch agus for mé cúpla mí ó hin, so for mé, you know, an éidir sin agus just tom ar bhain na Micheal really. Micheal go bhfuil níos mó na 100,000 lantaí inis ag Clisare chuir méid ceis orthaí anró sínon slí bheitha dhéanamh maithas fan am seo. So má go mé ábalta má postláin amsere a stoppa agus YouTube dhéanamh mar, you know, rudláin amsere. Yeah, Béidir is féidir kind of níos mó airgid dhéanamh but nuair atá tú ag déanamh YouTube mar kind of hobby agus níl tú ag cur kind of enough amisteach ann. Ní bé tú ábalta airgid kind of enough airgid a dhéanamh. So basically tá bills agam agus ar an nóméid seo ní féidir lom má bills a íoc leis my YouTube channel, but even lom. So má nach mé postláin amsere, má nach míoc postláin amsere agam, bíoc mé ábalta Patreon a dhéanamh agus merch a díal agus rudí mar sin agus bíoc mé ábalta, you know, airgid lán amsere all as, but just unfortunately tá bills agam. Hey. Agus is féidir like is even lom fiseán a dhéanamh, is even lom YouTube agus rudí mar sin, but má go mbíonn sé kind of postláin amsere, Béidir nach míoc sé iontoch. Bhí ról lárnach ag Clisare ar an canal fact nach bhfuil ar an bhód níos mó chuir méid ceis orthaí faoin na cúiseanna a ghabhas le sin. Is féidir lom labhairt faoi mothaí hain, níl mé géirí labhairt le aine eile. Ach, so ní hiagam really cad a tharla. Lá amháin bhí gach rud iontoch agus like bhí gach duine ag obair, bhí and then lá eile agus an sin lá eile ní raibh gach rud cearc leor agus ní raibh airgid an chun rudí a ceannach chun daoine a íoc agus sin é like caithfí mé post nua a fháil mar ní bhór mé airgid ba chóir dom a fháil like. Micheal go raibh Clisare ag deanú cumáid sin ag tarraingt an cactus chuir méid ceis orthaí faoin taithí ta eici leis an alín. Taithní an alín. Okay. So
yeah, tá sé níos deacra nuair a ceap mé dús, but yeah, níl si ró donna. Béidir go bhfuil an Fox channel imia ach inis tá an Try channel an bhód. Is even lom kind of glocúpáirt sa Try channel. Agus tá siad tá trí daoine as na Fox channel, tá siad ag déanamh an Try channel, tá siad ag ri Try channel agus, you know, ceapan go bhfuil kind of tá siad an cliste faoi, you know, tá taithí acu YouTube agus tá siad san ag déanamh sin ceapan. So, like, tá Patreon acu, tá merch acu agus, yeah, is even lom Portugal acu, even tá merch Try channel le mu focal. Hey. Yeah, so tá siad kind of fáin tú rudí mar sin sa Try channel, so má good, okay. Má déir tú rud sa físeán agus like tatan sé na fans agus rudí mar sin na leanú is féidir leat é sin all merch, so tá quote agam merch Try channel, yeah. Díag siad mise ar dom le haid úsáid ma quote kind of thing. So, hey. You know, like, yeah, tá siad an fearáilte agus, well, bhí gach duine just ag géirí an channel seo kind of a sppragu agus is even linn an channel seo. Hon olbhú don aigelibh seo bhí mé ag deanú roinnt crípáil profile Insta Clisare agus thaigh mé trasna an greengraph seo. Bhí muid ag all absent. Rinne mé dearmid go raibh mé sa físeán. So, bhí sé YouTube. Bé sé sin took like it, and then I was like, oh, Tom, sa físeán seo. Oh, right. Agus an sin, like, who we missed Jack on my phone, agus bhí on picture show on my phone, and be like, oh, rinne mé dearmid, like, curber, go raibh mé sa físeán seo. Tá an go maid nach míon roií a gcónaí jazz agus sábhailte líne, chuir méid ceis Clisare mar sin na trolls a lig a bhí eici. So yeah, tá mór an taithí agam le trolls. Like, inis ceapan go bhfuil gach daoine níos jazz ar an idirlín, just I generalta, or at least tá daoine ar mo YouTube channel tá si do bhád níos jazz ar feadh kind of cúpla bliain ó hen inis, but ar dús bhí sé fásach. Ar dús rinne mé cúpla kind of físeán le haid channel, like YouTube channel le duine eile. So, okay, so rinne mé físeán ar dús le haid YouTube channel Yoush, agus bhí kind of gaming channel I gceist, but bhí siad san ag éirí kind of ahrú a dhéanamh agus níos mó entertainment all isteach. So bhí mé ag déanamh kind of mó físeán ar channel Yoush ar dús agus just is fua gach duine ar an channel sin mó físeán. Threats agus sin rudaí a bhí siad san ag éirí a thorladum agus like bhí siad fásach. So ar Yoush bhí channel Americanach so no, like just cai tú just sin a chur ar cool the meabhar, like cai tú just Jane Jarmafree. Ach for mé cúpla nuair bhí mé gobar sa man cumarsáide, bhí duine éigean ar Twitter agus bhí siad san ag grá rudaí kind of foréignach, like violent agus threats. Yeah. So actually who an sin hui mé go dtí na Gordaí agus bhí an fear sin ag like déanamh níos mó cúntas gach lá chun rudaí a rádum, because just chur mé block you know, thosaí sé cúntas nua, but bhí sé an fear céine mar tá an leathanaigh like leathanaigh agus 1 ar bhór, like leathanaigh 2. So like, you know, bhí sé obvious, like bhí sé an fear céine. So anyway, hui mé go dtí na Gordaí agus kind of dúirt siad nach raibh siad obaltain rud dhéanamh. Wow. It's like, wow. Dúirt siad like, well, what am I supposed to do? Tá clú agus ceall ag Clisare faoi a bheith taistil thar timpeall na tíre, mar sin é mar ocail scur chuir méid ceis orthaí faoi na háiteanna is deise
a thug sí haon cuirtear sa tír seo. Okay, so caithfí tú dul chuig teach Father Ted agus tí a ó an sin. Agus rud eile, so níl sam conversation rá ach bhí méid thread le alligator. Canbhás Uí Chiaraidh, so is féidir leathanaigh sin dhéanamh má tá tú ag bailú airgid le charity aigen. No. Yeah, so bhí sé iontach, yeah. Scary, yeah. Beautiful. Well, I mean, you know, níl really make thread. We made just like, just tá bhí an alligator I géirí imacht. Agus bhí méid just kind of Thurs bowers for like caithfí mé rá a ring a Kerry mar for mé galta and sin. Oh, cute. Glóte. Fáilte.